Nĩ Mũtongoi TV. Nĩ saa sya vilingi wa maũvoo. Watinda ata mwendwa mũsyaĩĩsya, vaa nĩ Mũtongoi TV, ĩla nĩyo ngwatanĩo ya Mũkamba. Nĩtawa Stephen Mwema. Nĩsyavika saa 7 saa sya vaa Kenya, nayo nĩ ĩvinda ĩseo yavika nĩ kenda ngũmanyĩthye kĩla kĩkĩkĩte vaa kwitũ Ũkambanĩ na Kenya yonthe na nthĩ sya nza. No ũtwĩte at Mũtongoi TV KE, Director Mwema ũtũmĩte hashtag vilingi wa maũvoo, Facebook Mũtongoi TV, na ĩndĩ nthĩnĩ wa ũtũmani mũkuvĩ 23915 wambĩĩe na ndeto TV. Na yu twambĩĩsye kuma kauntinĩ ya Masakũ, vala ngusanĩsyo syendee kũkũsĩwa kauntinĩ ya Masakũ katĩ wa atongoi kĩvathũkany'o ma kĩũteti ĩũlũ wa maũndũ ma ũtongoi. Aingĩ moo maendee kũkosoa ũtongoi wa ngavana wa oyu Mwandu Wavinya Ndeti. Ngalĩko ya silikalĩ ya kaunti ĩĩ yĩendee na kwenda ateti mevathane na siasa na kũthũkũma mwene nthĩ. Ngusanĩsyo sya oyu mĩtũkĩ nĩ ĩũlũ wa ũndũ ĩseso ya kwoloota maovisa anene, makũlyo maikũlw'a nĩ amwe ma ma MCA na atongoi angĩ ĩũlũ wa amwe ma maovisa anene ala manolotilwe kuma nza wa kaunti ĩno. Na ĩndĩ Dan nũkũtũelesya. O na ĩtina wa ĩseso ya kwolootwa na kũĩthw'a kĩthitũ kwa maovisa anene ala yu mambĩĩisye ũthũkũmi woo mĩvĩanĩ yĩ kĩvathũkany'o, ma MCA na atongoi angĩ vaa kauntinĩ ya Masakũ methĩĩtwe mayũkĩlya mawoni me kĩvathũkany'o, aingĩ moo mayonany'a kũema kwĩanĩwa kwoo ĩũlũ wa ũndũ ĩseso yu yatwaĩwe, kwa kĩla meũteta kana andũ aingĩ masakũiwe kuma nza wa kaunti ĩno, na andũ ala ma kaunti ĩno matiwa mate na mawĩa. Nthĩnĩ wa Masakũ twĩ na department ina ila syĩ maana mũno. Department ya mbee nĩ kĩw'ũ, yosewe mũndũ umĩte Mandela, ũnakĩtaa kũka Masakũ na ngungu, akĩtaa ngungu nĩ kenda amanye Masakũ yĩva. Ũsu ũkesama na kĩw'ũ kĩ Kathioni kweli? Nthĩnĩ wa department ya finance, twosewa mũndũ ũte wa kũũ. Nthĩnĩ wa department ya public health, twosewa mũndũ ũte wa kũũ. Nthĩnĩ wa department ya medical services, twosewa mũndũ ũte wa kũũ. Yo twĩkala naĩ nĩ kenda mumo woneke nginya nthĩ. Ũmwana yu wa Wavinya a create vacuum kana mĩsini. A create vacuum no we tũkenda ĩwe na interest. Kwoou mwana ũsu nĩwe eketake. Lakini no syĩndũ isu positively, I am giving her my support to do the right thing. I will not side with her where things don't go right. Nĩtũkũendeea na kũmũcorrect, lakini tũimũ encourage kenda ekie bidii katika kũthũkũma. Nũndũ ndienda twĩanzĩa kaũ wa atongoi. Gavana Wavinya, tũmũsupport. Kangũtavya ũla ũkatwaa mwenyu, ũla ũtwaĩte inyia aku, nĩwe ĩthe aku. Nanye nĩĩkĩĩaa kĩu, na ũkona mbikĩte vau nasyoka, ngavana ũla wĩvo waĩle ũmũsupport. Nĩ kumana na kĩĩ vala ngavana wa kaunti ya Masakũ wĩthĩĩtwe ndakũlya ateti aa kũveta ivathũkany'o ila inaĩvo ĩvindanĩ ya siasa, na kũkwatĩanĩa vamwe na kũthũkũma ene nthĩ ma Masakũ, na kũendeea na kũete maendeeo. Interest is to deliver for the people of Machakos. Wakitaka siasa, tutapiga 2027. Tunaelewana? I know I have fine brains. Watu wamepiga kelele, mama amechukua kabila zingine. Kwani huku Machakos hakuna kabila zingine? Walinipigia kura ama hawakunipigia? Si walinipigia kura? And as a mother, I must also balance. Isn't it? Nake mũnini wa ngavana kauntinĩ ya Masakũ ndakũlya atongoi mevo ayumbe o namo kũkwatĩanĩa vamwe na kwĩka kũete siasa ĩvindanĩ yĩĩ ene nthĩ maendee na kwĩtha na wĩkwatyo mwingĩ wa ũthũkũmwa kwa atongoi ala manamasakũie. Kudanganya watu wetu Atĩ andũ mosiwe kuma kũndũ kũngĩ, sijui mekiwe ata, tĩsakũie ngavana na aemba ndeũtwenda ambĩĩa kũnenga mawĩa syana sya nza. Hiyo ni siasa aina gani? Si you are in parliament, go and change the law. Sasa unaambia wananchi wakufanyie nini? Toa hiyo 30%. Governor will comply and have 100% campus, everything. But now it is not possible. Point number two, governor wenyu ndanesa kuona Akamba weka. Ũneeni ũũ ndũkwatwa mbau nĩ mũnene wa athũkũmi vaa kauntinĩ ya Masakũ, Lawrence Ngovi, ũla nake waelesya kĩeleelo kĩnene kya silikalĩ ya Masakũ nĩ kũthũkũma ene nthĩ vate kũlikĩlwa. Ndakũlya atongoi kũatĩanĩa vamwe na kũtwaĩĩsya ũneenany'a wa kũete ngwatanĩo katĩ woo. Siasa ilienda na siasa tunangoja 2027. We panga mipango yako, ukuje utoe gavana na naibu wake makosa yaliyofanya, lakini kwa sasa ungana na yeye, umuonyeshe ni nini tunaweza saidia watu ya Machakos. Siasa tumezoea. Ruto sasa ni president wa Kenya, haongei mambo ya siasa, hasemi watu ya Machakos wakumpa kura, anatendea watu ya Machakos kazi. Mavinda onthe ĩla kweethĩwa na ivathũkanyo sya ateti, ene nthĩ nĩmo makothaa kũũmĩa na aingĩ kũtiwa mate na maendeeo, o na ĩtina wa kwĩtha masakũĩte atongoi. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa kauntinĩ ya Masakũ. Ngalĩko sya Kitui, alimũ na asyai kuma sukulunĩ wa AIC Kanzino Secondary, ũla wĩ Mũumonĩ sub-county-nĩ ya Mwingi ya ĩũlũ, kauntinĩ ya Kitui, nĩmakũlya silikalĩ kũtũngĩa mũvango wa kũnenga masukulu lĩu ĩvindanĩ yĩĩ sukulu syangĩe kũvingũwa. Kavindanĩ kau, mũtongoi wa sukulu ũũ, Michael Musili, easya kana kĩsomo nĩkĩtonya kũkũnĩka kumana na nzaa ĩtina wa mbua kũlea kua nesa, aikũlya andũ ma ngoo ya ũlau maendee na kũtetheesya amanyĩw'a ala mekie nesa mĩtianinĩ na mate na ũtonyi wa kũendeea na mbee. Tũneekĩte nesa na nĩna ũtanu mwingĩ vyũ nĩkwĩtha nithyĩ the best school within Mumoni sub-county. Na mũvango witũ ta sukulu, stakeholders syonthe sya education, twenda ũtwaa sukulu yitũ mbeange. In fact, ũkethĩa tũendeea mũnango na kĩsomo kya 844, twĩna mũvango wa ũtongoesya nationwide. Na nĩnĩsĩ nĩtũkwĩka nesa. Na o mũvangonĩ ũsu, kwĩna maũmũ mengĩ, ti o vaa sukulunĩ yitũ yĩ yoka, na ĩndĩ sukulu syonthe within Mumoni kana Kitui at large, mũno mũno side ĩĩ yitũ. Kwĩna maũmũ na nĩnĩthĩĩtwe ndyona syana mbingĩ, aswa ila siũsomea public school, mingĩ syĩthi sukulu kũi lĩu. Na ũkwĩthĩa syana isu, in fact, kĩlĩko kĩ settled, nĩkwĩthĩa kana kũ vai kĩndũ kaya. Kwondũ ũu nĩngũkũlya silikalĩ aswa ya Kitui County kwĩsĩla kwĩ ngavana witũ Malombe, mũnini wake, national government ĩla ĩtongoesw'e nĩ na ya MP witũ, na pia our ward administrator, that is, vamwe na MCA, matonye ũkwatanĩa vamwe ta stakeholders sya leaders, mamanye ũndũ matonya ĩka nĩ kenda matetheesye aswa syana ii sya area, nĩkwĩthĩa ona mwaka ũũ mbua ndĩnaua nesa. Na yu nĩkũlya, ĩvindanĩ yĩĩ tũvingũa sukulu, yo syana isu syĩvingũa syĩya kyaũ? Kĩla kĩngĩ nĩngũkũlya silikalĩ yitũ, syana ila syĩkĩte nesa, ũkethwa ve ũndũ tũtonya kũlikĩlĩla mũnango tũkaitetheesya. Ta for example, mwaka ũũ ve na syana syĩkie vaa sukulu kwitũ. Syana isu syĩvĩtie nesa vyũ na maũmũ ala maneeĩ mwaka mũthelu. O twĩsĩ nesa sukulu yitũ ti private. Sukulu yitũ ĩtĩkĩtĩte kwĩthĩa twatwonie syana ila sivinyĩĩkĩte vyũ na twasiete vandũnĩ vaa tũitetheesya aswa kĩ-masomo. Na kũu nĩngũkũlya silikalĩ o ĩngĩ, ethĩwa nĩvatonyeka tũtetheesye syana ii. Twethĩa na mũthenya mũseo, na nĩngũkũlasya silikalĩ witũ, ta Kitui kyonthe ngũlye, silikalĩ mũnene, silikalĩ ya kaunti, ethĩa no vatonyeke, nũndũ nĩtũmanyie kana twĩ na syana mbũĩ, o na kũu twĩ no syĩke nesa. Nĩngũvoya wĩthĩe nĩmwatetheesya syana ii mbũĩ kũla asyai matatonya kũvika, nũndũ maingĩ maĩ na ũkwati, na ta yu twĩ na kana kanavĩtie nesa, na kaumĩte o mũsyĩ ũkwenda ũtethyo. Na inyu generally, Kenya yonthe, na mũno mũno ngalĩ ya kwitũ Kitui mashinani, kwĩna twana tũi. Ethĩa no vatonyeke likĩlai katĩkatĩ nĩ kenda tũkĩlye kĩsomo kya syana sitũ kwa kũsitetheesya vala vatonyeka. Tũsonga na mbee, mũandĩki mũtĩnĩka mũveani wa ũkui vaa Kenya, Mohamed Daghar, nĩwakũlya atongoi matũmĩe ĩvinda yĩĩ kwĩna mũuo wa kĩũteti na kũtena ĩvyũvĩ kũĩkĩĩthya nĩmathũkũma mwene nthĩ maũndũnĩ ala mathanĩte mwene nthĩ maikũnĩwa kula. Kavindanĩ kau, minista mũveani ũũ Kipchumba Murkomen nĩwaĩkĩĩthya kana Mũsumbĩ Doctor William Ruto nũvanĩe kũseũvya silikalĩ ĩkũthũkũma vamwe kũmũvikĩa mwene nthĩ. Kichwa juu. Mpaka hapa programu yangu itakuwa imemalizika. Jina langu ni Mbarak Salim Idha na Khatib. Jukumu lote, the appointing authority, who is the president, ametupatia ma PSs hapa as accounting officers. The third thanks I want to give is to my boss, OKM, Waziri Onesmus Kipchumba Murkomen. I'm loyal. And I'm aligned. Mentor me just like the way President mentored you and Nelson Koech. I know President William Ruto. If I go back today, myself or Omar Hassan, most likely Hassan Omar will speak to him even before me. If any of us was to report to him that we were here, PSs more than 15, and they were happy and they were together, he would be a very, very proud man. Because his intention has been to ensure that, first of all, he builds a team that works together as a team. And my intention and our intention in the Ministry of Roads and Transport is to work not in an hierarchical manner, as that there is a big person and a small person, but as much as possible to harness the potential of every person who has been appointed to that office, from the sweeper to the cabinet secretary, and ask ourselves, how best can we deploy the resources, the expertise, the knowledge that is situated in that ministry to serve the people of Kenya and to achieve our objective. I've seen Hassan, we call him chairman, he's a member of the economic team here. We work as a team, you know. We are working now, putting together what we call, you know, our strategies to make sure that it shows a direct correlation across the ministries. And let me be very frank, I meet, and I know mulisema hiyo, you say that about PS Daghar, that, oh, he is a big PS, he is a big, there is no big or small department of government, because there is no one who is fixed to work for one department or the other. First of all, there is something in law. If you go to first year and you study government, you know that there is something called collective responsibility of government. We are holding different positions because someone else must hold a different position, but we are collectively responsible. Our salaries are the same. You know, the salary we earn is the same, and the time we have to serve is the same. And the expectation of all of us is to make sure that we deliver, notwithstanding the positions we hold. And I think that is the thing we are going to really be proud of. Not just to feel good that we are holding certain positions, but if we can be able to use those positions to do better. Nĩ mũvea mwenda mũsyaĩĩsya nũndũ wa kũendeea na ũsyaĩĩsya vilingi wa maũvoo Mũtongoi TV ngwatanĩo ya Mũkamba. Twamba ũmelya mata vanini, nĩtũsyoketha ĩtina maũvoo kauta. Mũsyaĩĩsya witũ mwendwa, Mũtongoi TV nĩyavw'ĩla Ũkambanĩ na yakwata nzeve yalũma. No ũtũmĩe ĩvuso yĩĩ kũvikĩa mamilioni ma andũ ala matũsyaĩĩsyaa kĩla mũthenya kwa kũtangaasĩthya viasala waku kana kũmanyĩthya ala me vaasa ĩla mwendwa waku watũtia kwĩsĩla imanyĩthya sya ikw'ũ. Kwa maũvoo mbeange, tũvikĩe kwĩsĩla nambanĩ ya simũ 0114921837, kana ũtũtũmĩe email kwĩsĩla sales@mutongoitv.co.ke. Mũtongoi TV nĩyo ngwatanĩo ya Mũkamba. Tũkwatanĩe twaĩlye viasala sitũ. Ũteti nĩ kwĩvwavwany'a kana nĩ ũndũ ũmwe na kĩthia na miwa yakyo. Ũsindi wa Susan nĩ ũsindi woo. Nĩ sure kana nĩ ũkũna wĩa mũseo. Siasa nĩwathela. Tiekanie, tikwatanie na tiambi ũthũkũma. Wĩse nĩ wĩsaa syethĩa kathia mbelete kana nzaũ ngũũ yũkitaa na lelo. Our ideas carried the day, but our opponents' tactics, they have their way. We have never had such peaceful elections here before, where one goes home happy. Nĩw'o makwata nde mũũnda kana tũkũlye tangi. Wamanya ii, nasyo ii nũsyĩsĩ. Nĩ ĩvinda ya mbee mwalimũ ĩũlũ wa nthĩ, Profesa Muima kwĩnũkya nĩ mwanafunzi wake. Nake ũkomele katĩkatĩ nũkusasya ĩvula. Sasa ni kufanya kazi. Lakini kwa kwony'a wendo kũrungũnĩa kura nĩtw'ĩke ngavana woo wa kelĩ. Maũvĩndũku ala mekw'o tũtonya ĩtha twauma kĩmbusya tũkalika kĩmboo kana ngũlĩ syonthe nĩ ũndũ ũmwe, kĩtheka nĩkyo kĩeni. Ruto William Samoei has been duly elected as the president. Haki mwishowe ipatikane so that Kenyans can live happily together. Ours is victory deferred. The figures announced by Mr. Chebukati are null and void. And the whole nonsense of the system has been rendered a nullity. Ũseo nĩ kana vaa ĩkũmbĩnĩ ya siasa vai kyakunda ngũtũme, vai ngũlĩ ĩvosa mũsakwa, mwene nthĩ ekũlĩlw'a makũlyo ala mo. We celebrate all Kenyans, and I pledge and commit that we take Kenya to the next level. I, William Samoei Ruto, the fifth president. Mwĩkyango nĩ mũmbĩwa. Komana nake Erastus Kĩthũku wa Nzomo kĩlungunĩ kya ĩkũmbĩ ya siasa kĩla wakyumwa kwambĩĩa saa 3:30 vaa Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. Dial *811*461# to get Matthew 17 verse 20 as your Skiza tune. Matthew chapter 17 verse 20. For I assure you, if you have faith the size of a mustard seed, you will tell this mountain, 'Move from here to there,' and it will move. Nothing will be impossible for you. Amen. Dial *811*461# to get Matthew 17 verse 20 as your Skiza tune. Mũkamba aisye ngundi ya mbee nĩyo kaũ, ĩndĩ nĩ syawa ĩtina nekavĩlanĩa mbya. Wengi Mũkamba nĩwĩsĩ sya kũsa ndongoi inyusaa mũlũũ. Yu vai kũnyw'a mũlũũ, nũndũ vilingi nĩwavuvwa. Ũkamba witũ nĩ mũseo na wĩ lato. Nthĩ yitũ, Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba, nĩtwavika. Maũvoo ma w'o makele mavuti meũkonya ũteti, ũtandĩthya, ũtanĩthya, na nĩma nũmanyĩthw'a vaa nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Metha maitũ me ngũnũ kĩla ndũanĩ Ũkamba witũ. Kuma Kĩtwinzĩnĩ, mũikamake ũndũ ma Masakũ maamũka, nenyu ma Masakũ mũikanyamae ũndũ ma Makueni matinda. Andũ maitũ ma isio sya kĩsũanĩ nginya mũsyĩnĩ mũnene wa Kenya, Ilovi kĩtambaasye, kwatai kĩlalawa, nũndũ woni wenyu wa maũvoo nĩwathela ĩtina wa vilingi kũvuvwa. Yu mwĩmakwata me mavyũ maumĩte iko. Kyaa kĩmwe kĩthũaa nda, na ngwatanĩo nĩ vinya. Yu Mũtongoi TV nĩko kameme koka ka mavisa ala keũkwatany'a Mũkamba. Mũtongoi TV. Ngwatanĩo ya Mũkamba. Nĩtwavika. Nĩtwavika. Mowau maendee maalyũkĩte na ĩvinda na nzeve. Na naũthokya tũendany'e ĩmwe tũminĩe kĩlungu kĩla kĩtialĩte nthĩnĩ wa kĩlungu kitũ kya ũiiti. Kwĩ mowau ala maetawe nĩ mawĩthyũlũlũko, angĩ makakwatanw'a, na ve ala mũndũ ũsyawaa namo. Na hypertension ĩtina no stress, just relax. Eka na stress. No ikoma masaa 6, masaa 8, masaa 10 no ũnywe kĩw'ũ. Na yu nĩũkũlya ĩ, nĩ kenda yu ũmanye kana mũndũ amanye kana ena kansa ya nondo, no nginya wĩse kwĩw'a ĩkalĩ yu? Kweli, ve mowau matonekaa mwĩĩnĩ wa mũndũ o na mũndũ atwawa sivitalĩ. Kweli, kwĩ wau wĩtawa kũowa. Kĩlungu kya ũiiti nĩ kĩla wa kwambĩlĩlya kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Arizona International College nĩ sukulu wĩsĩkanĩe nthĩ yonthe. Twĩna course sya artisan, certificate na diploma nthĩnĩ wa School of Business Management, School of Hospitality and Catering, School of Media and Journalism, School of Engineering, School of Beauty and Hairdressing, and School of ICT and Computing. KNEC, KASNEB, NITA na ICM nĩyo mĩvĩa yitũ ya mĩtiani. Amanyĩw'a maitũ onthe nĩtũmanenga ũtũĩka wa ũtũmĩa kombyũta. Ũtethyo wĩ vo kwa amanyĩw'a ma ũkwati mũnini. Twĩ na nyũmba sya ũkoma kwa amanyĩw'a ma eĩtu na aũme kwa thooa mũnini. Nyũmba ii syĩ na Wi-Fi, TV na hot shower. Nĩtũnenganae internship kwa amanyĩw'a. Ti ũu w'oka, nĩtũtetheesya amanyĩw'a ala mekaa nesa masomonĩ kũkwata mawĩa. Tũthokee maovisinĩ maitũ ala me vaa Mũlolongo, Sky Mall Building, ĩtina wa 3Ds Hotel. Tũkũnĩe simũ oyu kwĩsĩla 0746 666 056 kana 0715 167 703. Kwa maũvoo mbeange, tũkwatĩe kwĩsĩla mũtandaonĩ www.arizonainternationalcollege.africa. Arizona International College, your future starts here. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩkĩwe ũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa mawoo kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, mawau ma kĩkonde, asthma, mawau ma mĩtambo, fibroids, sukalĩ, na mawau angĩ. Nĩtũthokaa kwaku kĩla kyumwa. Wa kwambĩlĩlya twĩthĩawa Masakũ, Kibwezi, na Kitui Kabati. Wa kelĩ twĩthĩawa Mombasa Changamwe, Kathonzweni, na Nunguni. Wa katatũ twĩthĩawa Mwingi, Matuu, na Matiliku. Wa kana twĩthĩawa Kitui, Emali, na Voi. Wa katano twĩthĩawa Wote, Kasikeu, na Kamutei. Wa thanthatũ twĩthĩawa Ilovi Mũlolongo, Kambu, na Mũtomo. Kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0711 222 333, kana 0780 70 99 00. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Haya, kĩwanzanĩ, ĩthaũ ya mũvĩla wa maaũ ya Southern Green League Season 8 nĩthaũkiwe kĩwanzanĩ kya kũya Kĩsayanĩ wodinĩ ya Kĩbwea Mũtomo, vala finals syĩ katĩkatĩ wa timu ngũmbaũ sya Kĩsayanĩ FC na UAE FC, vala timu wa UAE FC ũkwatie ũsindi wa ligi ĩĩ ĩtina wa kũkima timu wa Kĩsayanĩ mbao 2 kwa 1. Kwĩanana na mwambĩlĩlya wa ligi ĩĩ, Patrick Kasimu, kĩeleelo kĩnene kya kwambĩĩsya mathaũ aa nĩ kũkĩlya inengo isionĩ sya ndũanĩ na kũnenga mũika ĩvinda ya kwĩthĩwa na ũndũ wa kwĩka. Onesimus Kyalo nũkũtũelesya. Ya orange, na nawaona wakiwa wamechangamka kweli kweli, roho zikiwapiga hapa na pale. Na if leo ilikuwa finals ya hii ligi awamu yetu ya nane, ambapo tumeweza kushuhudia mchezo ambao ulikuwa wa kufana zaidi, ambao timu mbili ambazo zilizokuwa zinapiga hivi leo ilikuwa ni timu ya Uwaya ambao ndio walikuwa wanatetea ili taji, ambao walikuwa wanapiga na wenzao ambao ni maasidi kabisa, wanaitwa Kisayani FC. Na hivi leo enyewe tumeweza kushuhudia mgaragazano ambao mwishowe mshindi amepatikana na Uwae wameibuka washindi ambao ni bao 2 kwa 1. Hii michezo tulianza miaka 6 iliyopita, na kama unavyosikia, hii ni awamu ya nane, ambao kusudi yetu sisi tulianzisha huu mchezo kama sisi vijana wa eneo hili la kwetu, tuwape vijana wetu nafasi ya kulea vipaji vyao, tuwape fursa ambao ya kushirikiana na vijana wenzao waweze kuhimizana, na kusudi kuu kabisa likiwa kulitunza mienendo yao ama tabia yao. Sisi ambao kidogo tumekulia hapa, tumetoka nje, tumeona mambo moja mbili, tuwaletee na yale tumeweza kupata pande ile, kidogo tuwainue kwa maisha kikamili, ndo kwa kiwango fulani miaka ijayo tuweze kupata wanarika ambao wanaweza kutegemewa katika hili eneo letu. Manake unapojua vijana tungeweza kuwaachilia hivi na kukaa idle, jamani, maisha huku ingekuwa mshike mshike kabisa. Hii michezo tunaitumia kuhimiza watu kwa mambo kadha wa kadha. Moja, kuhimiza watu haja ya kupanda miti, haja ya kuwa na afya kwa kufanya zoezi. Pia tunahimiza wanarika wakuwe na tabia nzuri. Hii tunaafikia kuhakikisha ya kwamba wanarika hawakai idle, wako na kitu ya kufanya. Jioni wakitoka shambani, wakitoka kazini, wakitoka mahali wametoka, wanajumuika kwa uwanja, wanacheza mpira. Hiyo inahakikisha hawako idle. Mechi ilikuwa ngumu kidogo, lakini tumeng'ang'ana. Pia sisi si kidogo vile. Mazoezi, kitu ya kwanza ndio imetufikisha hapo, tuna train vizuri vile inafaa, vijana tunafikisha mazoezi yenye inawafaa kwa hii game tunacheza hapa. Pia uzoefu, tuko na experience players wamecheza Division 2, wamecheza division, I mean, regional league, wengine wamecheza county league, so tunawa combine na hiyo experience yote tunaweka pamoja and then tunapiga hii ngoma. Ni sawa tulipata nafasi na tukashindwa kutumia, lakini vile tulirudi, tulirudi na tukafungwa hiyo bao, ikatoa morale yao wachezaji. Lakini sasa tuling'ang'ana na tukang'ang'ana, ndio tukapata penalty, na hiyo penalty tukapata goal, tukaconvert ikakuwa goal. Na ĩndĩ mwene mũsyaĩĩsya, vau nĩvo twavika mũthya wa vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 7. Nyie nĩtawa Stephen Mwema, na ĩndĩ masaanĩ ma ĩa wĩoo nũkomana nake Faith Mackenzie wa Mũtũnga aũnengeleelye maũvoo, na ĩndĩ twĩkomana ũnĩ kwakya nthĩnĩ wa kĩlungu kya Amũka, tũneenany'e maũndũ maingĩ kwa oyu. Tiwa nesa.